Good morning. Dzień dobry. And look at the weather. No rain. Patrzcie na pogodę. Przestało padać. Today I am going to work at the front again. I need to finish that part of my garden. Yet. Dzisiaj chcę skończyć z przodu pracę w ogródku, dlatego że jeszcze jedna część została. And for viewers who never watch my videos, this is my backyard garden. I dla tych, którzy nigdy nie oglądają moich filmików, to jest mój ogródek z tyłu domu. Let's go and finish my front garden and then I am going to be free. Idziemy, skończę z przodu, a później będę wolna. Wolna od pracy, od ciężkiej pracy, dlatego że tutaj zostały mi tylko malusieńkie rzeczy do zrobienia. Nie muszę się męczyć i kopać tak jak wcześniej. Yesterday we bleached over here, so there is more clean. Wczoraj tutaj polane było tym wybielaczem. Troszkę się wyczyściło, plamy zginęły. Later on, I need to poison again ants. I have been doing this every day, but the new nest appearing again. A później muszę znowu dać mrówkom jedzenie. Codziennie to robię, ale w jednym miejscu zginą, to nowe pojawiają się w następnym. Very windy for last few days and all of the tall cosmos start leaning. So I will try to save some of them. Mówię, że mieliśmy bardzo wieczne dni ostatnio i ten wysoki kosmos się przewrócił. Będę próbować ich uratować, zanim zrobię coś innego.
eventually this part of the garden will look the same way like the backyard. I just need the time. Pomału, pomału i ta część ogródka będzie wyglądać tak samo jak z tyłu domu, tylko po prostu potrzebuje trochę czasu. Lots of new zinnias. I don't know how tall they will grow, if they will have flowers, but lots of I can see everywhere where I look. Bardzo dużo nowych zinnias. Ja nie wiem, czy będą dalej kwitły, czy nie, bo już jest jesień, ale bardzo dużo wyrosło. Kto wie, może akurat jeszcze będą kwitły i nie będę musiała się martwić, że tutaj nic nie rośnie. Later on I will finish trimming cosmos, because in this moment is shady here and I want to do as much as possible before sun will come above the roof. A później to ja wykończę to przycinanie, bo obecnie chcę prędko się pośpieszyć, zanim słońce tutaj wyjdzie, bo już jest na, widzę go nad dachem. To pierwsze tu zrobię, a później przeniosę się tutaj. First I will do work here and then I will go to the shady position at the front of the house. I am wearing a long sleeve because it was a little bit windy, but yeah, it's nice. Ubrany mam długi rękaw, bo było trochę wiecznie, ale się poprawiło. Trzeba będzie się przebrać. Soon I have to change my top. Looks better. Lepiej troszkę wygląda.
sun come out here, I will leave rest of it and go on this side. Słońce teraz tu wyszło, to już to zostawię i pójdę tutaj z przodu domu. Time for breakfast. Czas na śniadanie. Two handfuls of cornflakes and 3 teaspoons of yogurt. Dwie garstki cornflakes cereal i 3 łyżeczki jogurt. I even don't know what time is it. Maybe 9:30, close to 10 o'clock. Nawet nie patrzyłam na zegarek, która jest godzina. Może 9:30 albo dochodzi do 10:00. So I got still some work to do over here. I have not finished yet. Jeszcze mam trochę tu pracy zrobić. Jeszcze wszystkiego nie skończyłam. I am going to remove this here, all this branch. W tym roku będę wyrzucać
tą jedną całą gałąź. After this season I will have you trim also this rose, because has been struggling for last, I think, 2 years. Didn't have many flowers. Na następny sezon ją dobrze przytnę. Ona jest pnąca, bo dobrze nie rosła przez ostatnie 2 gdzieś lata. To ją w końcu przytnę. And this one I will be trimming also, and I will plant one branch to the front somewhere. I to też przytnę. Jedną gałąź wsadzę z przodu do ogródka. I have to trim it. I will leave only this. Muszę to przyciąć i tylko zostawię to wysokie. Because it's going between the fence, and will maybe will do damage to the fence, bo rośnie i popycha pomiędzy płotem i może popsuje mi płot, może wygnie, no nie wiem, ale muszę to uporządkować. Okay, ladies and gentlemen, I think I will go and make myself cup of coffee. Panie i panowie, wydaje mi się, że teraz pójdę zrobić sobie kawę. Oho, this one is crooked, I have to fix. Następna jest wygięta, muszę naprawić. Coffee, kawa, hair up, włosy do góry, and I will rest outside and do something else. I odpocznę troszkę i później coś jeszcze innego będę robić. But I am not going to film it, ale nie będę nagrywać. Because I have no idea what I'm going to do. Nie wiem, co będę robić. So I did as much as I could. I have fixed, removed a lot of cosmos and tied up cosmos to the post. Dużo zrobiłam, tyle ile mogłam. Wyrzuciłam stary kosmos. I dużo też przywiązałam do słupków. Also I did this side. Także zrobiłam z tej strony. Widzicie, że jest równiutko, ładnie, nie ma żadnych poprzewracanych gałązek. You can see it's even, really nice, and the cosmos is not lying down on the ground. But that is not everything. More work it's waiting for me, which I am enjoying now because it's not very heavy. Ale to nie jest wszystko. Więcej pracy na mnie czeka, ale ja lubię, dlatego że nie jest teraz bardzo ciężkie, nie muszę dużo kopać.